Televidente felis anochi y bon bini den edicion aki di E-News di Energia TV. Awe ta djabierne 29 di augustus y ami, Sharnice Alexander, ta presenta pa bo e edicion di awe. Un bon bini na tur esnan cu ta sigui nos riba nos diferente plataformanan social y tambe via di Bos di Boneiru. Nos ta pasa pa e titularnan. Piskabon ta invitá un i tur pa e kompetensia grandi di peska riba sinku i seis di sèptèmber 2025. Gobièrnu a buta fondonan disponibel pa drecha rondó di fasilidatnan deportivo. Atenshon pa kultura ta lagando hopi di deseá. JetBlue ta bai kanselá buelonan di 2025 pa 2027. Televidente, ku e titularnan aki nos ta pasa pa nos promé korte komersial i ora nos ta bak, mas notisia. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Bo debe sali tòg anto, Lushi. Amstel. Semper cu nos. Hola! Sé que no esperaban verme aquí. Ahora podrán encontrar su pollo y su snack favorito en el mismo lugar. Ah, no me creen? Pase. Presentamos la deliciosa combinación entre el pollo frito de KFC y el inigualable crunch de los Doritos. KFC y Doritos, un crunch para chuparse los dedos. Señora para check bo rièchi bo soporta el a sali. Señora, Benny. Landsloterij. Awo bo por scan-e! Check bo brièchi ganadó. Un dos tres fásil fásil. Brièchi scan. www.landsloterij. Punto org. Ata bo sa! Televidentenan danki pa keda ku nos i nos ta sigui ku e notisianan. Piskabon ta organisá e kompetensia di peska 2025, un evento ku lo tuma lugá dia 5 i 6 di sèptèmber. Presidente di Piskabon ta indiká ku dos aña pasá Piskabon a inisiá ku e torneo di peska aki i tabata un éksito. Ta asina ku Piskabon a inisiá dos aña pasá un torneo di peska. E torneo di peska aki dos aña pasá tabata un éksito kompleto. Tremendo, piskadónan a disfrutá, nos a tin bastante partisipante, riba kuarenta. Nos ta tin dos kategoria, boto chikitu i boto grandi. Boto chikitu ta nifiká te ku diesshete pia, boto grandi ta mas ku diesshete pia. I aña pasá, lástimamente, pa motibunan ku nos no a por a haña e fondo nesesario, nos no por a organis'é. Pero e aña aki sí, todo por todo nos a bisa pa chikitu ku nos por organis'é, nos lo bai organis'é. Dikon? Un torneo di pesca ta nifica fraternidad, e ta nifica e parti ku bo ta realsá bo kultura. Peskeria ta parti di nos kultura, peskeria ta trese piskadónan atrobe serka otro pasobra kada un tin nan bida, kada un tin nan nan ehersisionan ku nan tin ku hasi pa bai piska tur dia, subi laman fe tres or, kuater or di marugá, ora nan yega kansá mèrdia ei nan no tin tempu pa sosialisá. Pues e torneo di peska aki ta masha masha importante. E ta un parti deportivo. E ta un parti kultural, pero tambe peskeria ta un parti ku ta sostené nos ekonomia en. Riba djabièrnè sinku di sèptèmber tin e Captain's Meeting, reunion pa kapitan, i djasabra seis di sèptèmber e torneo ofisial. Mas en detayes over di e torneo, dia sinku di sèptèmber próksimo, ku ta riba un djabièrnè, Manera kustumber nos tin un Captain's Meeting. E Captain's Meeting ta nifiká tur e kapitannan di e botonan ku ta bai partisipá na e torneo lo bini huntu, einan Piskabon lo bai duna nan di konosé kiko ta e reglanan ku ta mará na e torneo, kiko nan tin ku hasi, kiko nan tin ku kumpli, etsetera. Nos lo pasa over di nan mesora awe tambe pa kuminsá na anunsiá nan. I tambe pa e Captain's Meeting ei nos lo tin tambe un parti ofisial di kual nos tin algun invitado spesial ku tambe lo partisipá den e parti di e Captain's Meeting. Lastimamente mirando e diskushonnan ku ta tumando lugá aktualmente over di Selebrashon di Dia di Boneiru, esei sí ta, manera ta bisa na holandes, roet in het eten. Pasobra e parti ofisial ei ta nifiká ku nèt e orario ku nos tin di shetor, nèt e orario ei tin aparentemente selebrashon òf e parti inougurativo di Dia di Boneiru, di kual ku eigentlik Piskabon no ta masha kontentu kuné. Laga nos bis'é na un manera nèchi pa niun hende no tuma nos na malu. Pero ya, eseinan ta wòrdu reglá, e desishon einan ta fuera di nos man, pero nos parti ofisial ta wòrdu reglá i nos ta wòrdu botá ku ta asina i nos lo hasié. En todo ka, en todo kaso, torneo ta bai dor. Dia sinku nos tin e parti inougurativo, shetor djatardi na Parke Tului. Manera kustumber Parke Tului nos ta haña bon koperashon di e organisashon di Parke Tului. Tambe mi tin ku menshoná nos ta haña bon koperashon di skal, pasobra en kombinashon ku Parke Tului i skal nos lo organisá e Captain's Meeting ei djabièrnè atardi shetor. Lo tin algu di bebe, un bar bon surtí i asina nos por tin un momento sosial ameno ku nos por kompartí e reglanan mará na e torneo di peska aki i tambe nos lo tin e parti ofisial pa pa inisiá e. Pa ku e kompetensia aki Piskabon ke pone énfasis riba dje ta e parti pa yuda kuida nos medio ambiente, yuda kuida nos refnan, pues piskanan di ref no ta konta den e torneo aki. Torneo, di kual nos tin algun invitado spesial, entre otro gezaghebber di Boneiru. Nos ta spera ku gezaghebber lo por tin tempu pa pa akudí i partisipá na e parti inougurativo, pasobra e torneo di peso ki manera mi a menshoná ta un parti sosial, un parti kultural, un parti ku nos tur ta sinti nos orguyoso di ta un boneriano i nos ta Orguyoso di ta participe den e torneo. Ok, mi ta bai pa e reglanan cu ta mara na e torneo. Manera mi menciona dos categoria, dieshete pia y mas cu dieshete pia. Dieshete pia ta e boto, te cu dieshete pia ta e botonan chikitu, riba dieshete pia ta e botonan mas grandi. Dicon? Piscabon a buta algun fets den laman algun aña pasá kaba. E fetsnan aki ta ta funshoná di mil maravia. Nan ta kue hopi piská, piskanan grandi, kantidatnan grandi tambe. Pero e fetsnan aki ta butá algun mia for di kosta, ku konsekuensia ku esun ku tin un boto chikitu no por yega na e fetsnan aki. Anto ora e no ta fair, e no ta igual pa tur boto of doño di boto of piskadó, pasobra esun ku boto un tiki mas grandi ku fasilidat ta bai na e fets ku e piská i e ta gana tur premio. Anto e no ta e no ta e no ta fair, e no ta bon. Despues motibu ei dos kategoria te ku dieshete pia. Tambe nos tin. E e eksigensianan mará na ki sorto di piská tambe ta un ròl hopi importante. Den kuadro di e torneo aki, loke ku Piskabon kier buta énfasis riba dje ta e parti ku nos ta yuda kuida nos medio ambiente, yuda kuida nos refnan. P'esei piskanan di ref no ta konta den e torneo. Esei mi ke ta hopi kla den dje pa niun piskadó no bai piska riba ref òf bin ku piská di ref pasobra nan no ta konta den e torneo. E torneo aki pa boto grandi ta dradu, mulatu, buní, anto griselchi lamá afó por wòrdu piská, pikuditu etsetera. Eseinan si. Balou tampoko no ta konta. Dus dradu, mulatu, buní, griselchi lama afó ku pikudito. Indebon huntu ku gobièrnu i BWM ta hasiendo trabounan grandi na diferente vèlt di deporte pa asina mehorá e infrastruktura rondó di nos vèltnan. Terrence de Jong di Indebon ta splika mas. Lugá. Nos sa na Boneiru Kaminda nos tin hopi vèltnan artifisial tantu di futbòl i tambe beisbòl, pero awor aki nos ta dediká na drecha rondó di e vèltnan. Akinan na vèlt pariba tur hende sa ku ora awa kai e yobida ta kore bai abou drenta den dam kaminda e ta hasi daño, e ta koba, e ta hasi daño anto Nos a bini huntu ku gobièrnu i BWM riba un plan kaminda nos ta bai pone klenko. Nan a kuminsá awe tur hende pa wak trabounan ku tin ongeveer un siman andando kaba. A kuminsá kaminda lo bai drecha e afwatering, manera nan ta bisa, pa tene awa pafó, pero tambe ora e kai paden e por kore bai abou i asina ei drecha nos vèldnan pone nan mas optimal i hendenan ta duna mas gana di smak di bini pa train i tambe pasa nan dia na vèlt. Dus, awe pueblo ta bai wak trabounan grandi, BWM Ta bezig kinanan kaminda nan lo dura ongeveer un dos pa tres siman mas. Un bes aki boso ta tende di nan tambe i diputado tambe ta ei presente pa nos mustra diputado trabounan duru, trabounan grandi ku ta andando den deporte i kaminda mas aun ta bai bini den e proksimo simannan. Komienso di aña nos a hasi Ilion Flores, tur hende por wak Ilion Flores tambe a haña algu similar. Stadion di Playa tambe a haña algu similar asina aki na entrada parti paden i den manera asina aki nos ta bai sigui pa drecha tur e vèldnan di bala ku tur hende ta gosando di e yerba artifisial pero awor aki nos ta bai drecha rondó di nan tambe. Ku e informe aki nos ta pasa pa un segundo korte komersial i na momentu ku nos stay bek, mas notisia. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kompra online, ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big party, broken hearted Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Televidente, danki pa sigui ku nos. Diputado Silberie ta sumamente orgurioso di mira ku por hasi nos fasilidatnan deportivo muchu mas aksesibel pa komunidat boneriano. Al kontrario, pa loke ta trata gobièrnu nos ta sumamente orguyoso di mira kaminda ku a pone fondonan disponibel pa asina yuda pa drecha e fasilidatnan deportivo den tal manera ku nan ta mas aksesibel. Pasobra un di e problemanan hopi di e fasilidat ku tin rondó dje e fasilidat pa yega na e ta un difikultat, spesialmente ora awasero ta kai, komo tal bin ku e idea di pone fondonan disponibel pa drecha rondó di nan tambe pa asina e aksesibilidat en general, pasobra un hende ku rolstoel tambe por drenta kinan mas fásil lo a bin wak pa asina hasi uso di e fasilidatnan deportivo. Manera Terence a bisa, esaki ta prinsipionan, nos tin idea di muchu mas muchu mas ainda pa drecha e fasilidatnan deportivo i drecha nan manera debe ser, pasobra bo sa ku uno pa tin uno ta leuk, pero bo mester mantené tambe i mantené den un estado optimal pa asina e deportistanan por hasi uso optimal di esakinan. Mi kere bisa mashá pero despues djaki mira un bunito trabou ku BWM ta hasi, nan ta bezig tambe djis aki den stadion na Rincon kinanan pa asina drecha e fasilidatnan, kaminda e aksesibilidat ta bira muchu mas fásil pa e deportistanan pero tambe esunnan ku ta bin wak. Komo tal, gobièrnu di Boneiru ta kumpli ku lokual nan ke la para p'e, esei ta di drecha mas tantu ku ta posibel den e área deportivo. Klaramente tin e otro partinan sosial, kultural, pero den kaso ku den parti deportivo nos ta hasi nos máksimo esfuerto di duna pueblo lokual ke meresé pa hasi uso di nan i tene bo mes sea saludabel òf sea Bira kampion, no na Boneiru so, pero na mundu. BWM ta kontentu i ta gradisí Indebon i OLB pa e konfiansa depositá den nan pa por hasi e trabounan di infrastruktura rondó di algun di e fasilidatnan deportivo. Na promé lugá mi ke gradisí OLB, spesialmente departamento di Indebon pa e enkargo ku nan a duna BWM pa ku e trabou aki. ta duna nos atrobe un oportunidat di mustra kiko nos servisionan ta. Akinan na e proyekto aki nos por a zet in nos klinkerploeg ku mas i mas nos ekipo di klinker ta hañando mas trabou. Dus esei tambe nos ta focus riba dje, riba hobennan ku por siña un un vak akinan na Boneiru. Esei ta hopi importante pa nos. Mi ke gradisí nan tambe, e trahadornan, pa ku e trabou ku nan ta deliver tur dia, dia aden dia afó, den e kalor aki, den e solo aki. No ta fásil, pero nan ta ei tur dia i nan ta hal e kalidat ku nos ta para p'e i ku nos ke duna nos klientenan. Dus un un palabra special pa nan pa nan tambe. Banda di esaki tambe di Indebon nos a haña enkargo pa nos hasi algun trabou di asfalt tambe na Stadion di Rincon ku lo kuminsá otro siman i lo kaba tambe hopi lihe kasi pareu ku e trabou trabou aki. Tur dos trabou ta halsa e kalidat di e fasilidatnan di deporte To nos komo BWM ta orguyoso ku nos tambe por kontribuí na esei pa ku e pueblo di Boneiru. Bosonan ta un siman bezig akinan kaba, Stadion e Rincon di Piña Seca, kua di trabounan ta bay dura total? Dus pa ki temporada asina ta finalisá? Nos ta verwachta pa ku otro siman djabièrnè tur dos lo ta kla. Durante un entrevista ku konsehal Derks, e ta indiká ku pa dia di regata tambe tin un bruashon. No tin informashon di parti gobièrnu ken ta organisá e regata. Ta di lamentá ku e aña aki a para selebrashon di San Juan i San Pedro, ke kambia selebrashon di Dia di Boneiru i no tin un klaridat riba regata i Karnaval 2026 tampoko no tin informashon pa ku esaki. Aki tan tambe tin un bruashon total, un insertidumbre. Mi tin ku bisa pasobra hopi hende ku ta yegando Boneiru ya kaba ku nan reservashonnan hasi, tantu pa hotel, pa outo, tur kos ku nan ta reservá pa nan bin Boneiru pa e regata. No tin un plan, no tin un programa, no tin no tin no tin informashon di parti di gobièrnu ken ta organisá regata, kon e tin ka den otro, ni nada. Eseinan tambe a keda manera ta zweef den laira. Anto nos tin nos preokupashon pa esei, pasobra ku pueblo meresé di sa ki dia ta selebrá regata, kiko e programa ta, kon e programashonnan tin ka den otro, di modo ku hendenan por tambe por stèl i prepará pa e programanan di regata. Esei no ta e kaso. Nos ta lamentá, seriamente nos ta lamentá ku e aña aki, 2025, a para e selebrashon di dia di San Juan, a para e selebrashon di dia San Pedro, Ke kambia fecha di dia Boneiru, no tin no tin klaridat pa loke ta trata regata, anto e selebrashon di Karnaval di 2026 tampoko ainda no tin niun klas di informashon kiko ta bai pasa pa Karnaval 2026. Kamba di e parti kultural ta lagando hopi di desea aserka e gobièrnu aktual. Bo ta mira ku nan ta kreando un un laga nos bisa un un gap grandi entre gobièrnu i pueblo, speshalmente basá riba e hecho ku nan no ta sostené e parti di selebrashonnan kultural di nos isla. Negligensha di parti di nos mandatarionan esaki por ta? Kompleto, no ta tin niun duda. Pasobra imposibel bo por tin kultura di bo lugá na pecho, anto bo ta bo ta bo ta sòrg bo ta sòrg pa e selebrashonnan ei bai dor. Kon bo ta pensa den bo kabesa para un dia di San Juan, un dia di San Pedro, kambia fecha di dia di Boneiru, bo no tin informashon pa loke ta trata regata, anto Carnaval nos no por torna na dje, nos tin ku keda, mi ta kere gobièrnu tin ku tuma e kosnan aki hopi mas na serio di e forma ku e kosnan ta wòrdu hasi pa pueblo ta haña, pueblo haña un laga nos bisa un garantia ku nan selebrashonnan kultural ta sigui kana sin niun problema. E aktitut aki por ta un falta di patriotismo? E sigur bo por bo por konsidera esei, pasobra si bo ta biba si bo ta biba ku bo pueblo anto e tipo di konak asinki no tin mas ki pasa voorbij. Web no por entregá awa di bebe na e abitantenan ku ta biba na Kunuku, debí ku e trùknan ta dañá. Esaki a kousa preokupashon bou di abitantenan. Kunukero Erich Monte ta indiká ku no ta promé bia ku e trùknan ta daña. Mester bisa ku si e distribushon di awa a wòrdu mehorá. Bueno, no ta e promé bia ku trùk ta daña, no. Dus ora ku bo tin material ta traha, trùk, outo, mashin, nan ta daña. Hende mes tambe ta daña de bes en kuando bo tin bai dòkter. Pero normalmente ora kos ta kanando, tur kos ta na òrdu ku e trùknan ta kore, e distribushon di awa ami ta bisa a wòrdu hopi mehorá. So nos tin diesinku aña ta biba aki. Den prinsipio tabata tin basta problema ku e trùk, anto pero esei tiki tiki a wòrdu mehorá. E personal tambe ku a kuminsá traha ta mas konsiente tambe. Lokual ku ta hopi importante ta un kos ku nos a hasi akinan ta ku bo por laga e trùk bin dos be pa siman, tres be pa siman bin trese un kupi awa pa bo, mei kupi awa pasobra ta esei bo ta tin mester na e momentunan ei. Anto nos akinan a bai over, anto lokual ku mi hopi mi ta tin hopi tempu na Kriabon tambe, komisaris na Kriabon seis aña. Trahando ku kunukero nos a papia bon pa bo tin un tanki di awa, pa bo tin un voorraad. Si bo ta na modo di papia bo ta usa dos kub pa siman, pa bo pasa bo siman pidi tres kub, pidi kuater kub. Si e trùk no por bini ainda bo por hala dos dia. Kibende bo tambe mester organisa bo mes bon. Ok, ami por ehèmpel mi tin un tanki ei trasnan ku ta karga dies kub, mi tin un tanki dilanti ei ku ta karga seis i e tanki ariba mi ta pòmp ta bai dos kub den dje. Ke men di total mi ta mi ta bou òp un reserva. Mi tambe ripará ku wikènt aki mi e trùk no a bini pa nos tampoko, pero mi tin un reserva ku mi ta wanta riba djele. Ku e informashon aki nos ta pasa pa otro korte komersial i na momentu ku nos ta ei bèk mas notisia. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98 95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gold i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishitá www.getezone.com. Ezone makes it easy. Ezone makes it easy. Ami ta Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. T'aki tin bon energia! Televidente danki pa sigui ku nos. Otro faktor ku ta hunga un ròl ta e poblashon di Boneiru ku ta kresiendo. Hopi hende ta bayendo bèk pa biba den kunuku. E situashon no ta unu chikitu, pero ta un situashon ku poko poko a krese. Lokual tambe ta sosediendo ku Boneiru ta birando mas poblashon. Hopi hende ta bayendo kunuku bèk tambe, bai bai na kunuku pa pa hopi rason natural. E bon ambiente, e dushi ambiente di kunuku, pero tambe ku ya no tin kas pa kumpra, no tin kas pa hür. Prijsnan ta absor a bira masha haltu mes. Si bo no tin bon entrada bo no por hür. Un apartamento kens ta kosta bo ocho shen dòler. Un hende ku ta traha ku ta gana bai kas ku 1500 dòler en ta sobra semper e bai paga su su supermerkado. Dus e situashon no ta un situashon chikitu, e ta un situashon un kos integral ku a poko poko a a krese bai einan. Naturalmente web lo mester buska mas trùk pa pa e por parti e awa pasobra naturalmente e barionan afó aki no ta komuniká ku tubu. ku tin pijpleiding. Awor mi tambe sa ku ku si mester bin un pijpleiding pa mi kinan ta kosta dos tres miyon pa e pijpleiding por yega aki. I e kasnan ta leu for di otro. E sistema di distribushon di web usando trùk Ta perfecto. Por wordo mehora. Ya nan a haci dos tres mehoracion di por ehempel awor aki den e bario aki nan Barra di Carta te cu Roy Lamunchi te mas ay atras nan ta cu e awa e truck ta coge e awa na fin di Nikiboko. Gobierno di Boneiru no a cumpli completamente cu e acuerdo cu JetBlue. No a pone fondonan disponibel pa hasi merkadeo i tampoko no a kumpli ku e parti di e pago di garantia. Nos tin un situashon awor aki ku JetBlue ku ta un di e aerolíneanan ku ta bula for di Merka pa Boneiru a ta bulando ya kaba pa kasi un aña. Nan durante e tempu aki nos a sera un kontrakt ku nan ku den dje tambe tin un garantia hinká den dje i tambe sènan di merkadeo ku lo mester bini pa promoshoná Boneiru pa asina atraé turistanan pa Boneiru. Nos tin un situashon ku no gobièrnu di Boneiru no a kumpli kompletamente ku e kontrakt i no a pone e sènan unu disponibel pa por hasi merkadeo, pero tambe awor aki e parti di garantia ku tin te ainda no a wòrdu pagá. E situashon ta birando mas i mas pió pasobra e kompania JetBlue a kuminsá bisa kaba ku e pago mester bini pa kaba i tambe si e desishon no kai pronto ku lo bai ekstendé e vuelonan pa e próksimo aña, ku ta 2025 pa 2026 i 2026 pa 2027, nan lo kanselá esaki, dus nan no lo bula mas pa Boneiru, i esei lo nifiká tambe pa e próksimo sinku pa dies aña ku JetBlue no lo bula mas pa Boneiru tampoko. E efekto di esaki ta ku hopi hende ku ta biba i ta gana for di e sektor, gana for di e sektor di turismo i sigur ku JetBlue ku ta bula tambe den low season, ta bai sinti un impakto grandi di un bahada di turistanan na Boneiru. Wak, ora e turistanan norteamerikano yega Boneiru, no, Nan ta gasta hopi sèn. Bo ta bo papia ku taksistanan, nan ta bisa bo nan ta tip masha bon mes. Hendenan ku ta traha den restaurant, bar, ta bisa bo nan ta gana hopi sèn for di e turistanan ku ta bini di di Merka, pasobra nan ta gasta bon sèn i nan ta duna bon tips. E turistanan aki ora nan tei na Boneiru den e Tourism Master Plan ku nos a traha na 2017 pa 2019 ta indiká ku un turista merikano ora e yega Boneiru e ta gasta alrededor di 80 dòler na kosnan kultural i arte. Mas esei e ta gasta tambe 150 na parti di rekreo. Ya nos ta papiando di windsurf, un spa ku e ta bai, un quad ku e ta hür. E ta gasta 150 dòler durante su estadia na Boneiru. pa e parti di rekreo. Henderson Thielman a indiká ku e buelonan ku e kompania JetBlue ta trese un entrada di 20 pa 30 mion dòler den kaha di gobièrnu. Por ehèmpel e tourist tax ku tambe e ta paga ora e yega Boneiru mesora, nos ta papiando ki nan kaba di 75 dòler ku ta bin direktamente bèk den kaha di Boneiru direktamente ora ku nan yega Boneiru. Ora nos mira e totalidat di e kantidat di vuelonan ku tabata tin i kuantu sèn esei ta nifiká ku Boneiru ta haña bèk, bo ta papiando kinanan di 20 pa 30 mion dòler ku ta bini bèk den nos ekonomia na momentu ku e hendenan yega Boneiru. Ku e desishon, e diskushon awor aki tokante di e garantia di dos punto tantu mion ku nos mester bai pone, e ta Bo si bo wak e bon ta menos ku 10% di lokual ku ta bini bek, lokual ku Boneiru ta haña bek mesora ora hendenan ke bin Boneiru. Es mas, e sifranan di TCB tambe ta mustra bo ku un turista ora e bin Boneiru un bia, e chèns ta grandi ku e ta gusta i ku e ta bin bek. 50% di nos turistanan ku ta bin Boneiru ta turistanan ku a bin Boneiru kaba mas bia den pasado. Awor diputado tin un bista riba esaki, boso tin intencion di comunica cu e diputado nobo actual riba e situacion aki pa poner na altura y pa sa kico por bay haci? Sí, nos a tin un reunion di Conseho Insular ayera caminda nos a atende riba e topico aki. Nos a mustra e urgencia tambe na e diputado, nos a comprende e diputado ta recien den e posicion inanan, Pero nos a mustra si ku tin un urgensia i tin un desishon mester kai. Nos no por warda muchu largu pa pa investigá, analisá i i pensa i siña lès promé ku nos tuma desishon i sigui padilanti. Anto, lamentablemente e reakshon ku nos a haña bèk di e diputado durante e reunion di Konseho Insular ta mas un reakshon di laga nos wak, laga nos bai traha un plan van aanpak, laga nos bai analisá i Atrobe bo ta mira bek lokual ku ta eigenlijk tipifiká henter e gobernashon aki den último añanan, ta un gobernashon di analisá, investigá, pero no tuma niun desishon i dor di esei krea problema tras di problema tras di problema. Televidente, asina ki nos a yega na final di otro edishon di E-News di Energia TV. Nos ta gradisí bo pa bo sintonia i ta probechá e momentu pa deseá bo un felis fin di siman. I un felis anochi.